The
Hallelujah. Ang sa ulang pats-pats mo, Yesus. Hallelujah.
Good morning, church. Alofa sangat na yung ucapan may fayay. Good morning. Malulus. Biyale tua. Hallelujah. Turn to the person next to you. May fayay. Good morning. Awani ele fayay. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Ya biyale tua. Later out. O mai later out. Fatalo fatu sunga le ona le tua. Pape foi faltua, sunga suite ta ia maiava, pape foi faltua ia pou. Pa ia las le kalesia. Hallelujah. Patalo foi mai nei tatu malo ia tunu mamau. Ia le li. Ya patalo fatu ia fala nationali. Hallelujah. Hallelujah. Ia le tua. Glory, glory. Fionga tu tau falua al mali toa. Ya. Ole fionga foi ia twala ia le li. Matalo fo ile sunga le ona le tua, sunga le foi launga, o le kalesia metisi na fionga le aftasi. Sau tau lang pati mi le li le fionga. Kui mono a Tunoa o iwa ya sonalo tato paputa ni ai ko tai au ya vi ele li. Mana ya upula tu sia luka no mta po lima. Vai upula lima. Papi atu le o pete. O tali mai simona ya te ya leli ie. Ua atoa le po o tinga ina i matou. Ele aini mea ua mau. Ai ona o lau ketalai. O te tuu i foa i le upenga. Amen. O le ata manino. O le ai o le tangata. Ai whaamua le tangata le atua. Amen. Can you say amen? Le ata manino o le tangata. Sau ngau ngau. Sau le ai wa o le po. Malue peteru. Ai masemea. Ai ona o lau fetalaina. Amen. Mavai atu wasa o mavai atu folasa o to itua polima o tino soifua o kuya le tu. Mavai atu nava yaso SLPC fo il matou ainga. Amen. Hallelujah. Tal tono fo tono lo ainga malmena iai SL tato to fo pisi. Amen. Ya e fua mase lese mau pena fa pe lese no le tua. Amen. E fu alfa tofa inga pete po atoa pena le seno le lo fole saula tai au mai fa pe tama ona ola wo fio wo usawai. Amen. Tele sau ono sfatu langana stangata ame ole sama to te mai eva ai fa au fe lo il farsa au usau tai au ne ona ola fe talaina la foyo mato penga. Amen. Ma fa lo ato mato lima tu inai foi lalo matou loto ai momoli umatu ya te oelevi inga tim tasta to pese tama matou sauni tapua i mavivi la ufi aole po ele se me fai el tangata ai ona o la fio ai ona o feta la Yesu tu inai fo matou pa penale taya. Oh my momato loto. We honor you this morning. We come here to worship you and to uplift your mighty name, oh God. And you are going to bless us. If I'm going to lose, if I'm going to tap what in a low I thought out to a benga or ella. Bofo lauma. Sau ela o fio le manolo toto Yesu Keriso. Lea. Kau tapua inga melona mtanga le matolo o atu ila upu fola ineta tu maula ufau sawa atoa malalangi atoa ila kemisiano mato manatua inetua fata faita ulanga fia mafia alanga ina man malola mafia kwa ili inga yate oyo no loswa kwa Yesu. Hallelujah. Ese ai langi levi inga e angel matangi. Hallelujah. Lord.
singa mo le fofoanga. E ifo. E whaalongo. E totutuli. Ma tapua i atu i le atu. E whapena tangata e whaine manama. Even the sea, the desert, they all come together and they worship the one true God, our Heavenly Father. I say, I listen, I don't see for my Pape Atu, Epaia, Epaia. Let's
mausi. Ele aise siriat. Ele aise buabua. Ose bulibuli. Wanya oe. Tawe o Yesu wafayaina olo soifua le tuao olo tuma ina ngile la ngali atama faima olo tuao Yesu Kristo e taula ia iba ia le kesiano ele fayaina ele solomuli pesa itama tatau
Hallelujah, tatalo le afo isemeo la ngona ilo wa inga tatalo. Hallelujah. Jofo yo tato wa inga ilo tato wala bala. La fo iato ilo leo. Hallelujah, talanoa tu iatama. Praise you, Jesus. Praise God, elalelei, e silisili, e matautia, e ofo fungia, o e ole atua faiva benga. Hallelujah. Moni lama o e mai le mamau e o atu i le whaamamau. O le alefa ma le omeka, o le momua ma le muli muli. La e o i le vi inga tamaa mātou langina, le vi inga o mātou tangia le bese. Mātou alalanga matu umanu o i la ua fia o waile lei, o ie o vai whaamamau lo walofa. Amen. Ele lilo, ele lanu. Ele fe au tai se mea mātou te whai au wā o le tangata sala. Wā wanga sala le tangata wale au le vi inga o la ua fia. O whai mātou wanga sala ma pāpupuni ma oelo mātou watua. Amen. Ai ona o Yesu Keriso o le leinga wa e saunia. O le au i o mea uma mātou te o atua i a te oe. A vele suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou wali i mātou te tua i mana mātou palanga i le fatua tua ma le fia ma le oli ma le saoloto i le deitaia. Ta mā whaftai sa ia i wanga i le pō. Hallelujah. Ia o lo wanga le lei sili ese wa e taitai mai lau e ka le sia maua i mātou le lau fie pe ona wala awatu. Tapua ia i sa moa lo watu nu o whelama ni mea o iaile wanga mati munga ia malia lo fina ngalo o oe whalongo ia i mea uma. Tete mu satani i le vi inga o la ua fio ma le mea te feta la ia i ala ia Yesu Keriso. Mai ele mātanga o fie mo sa moa lo watu nu e ngata fo i leo nei e kāle sia. Na i o mātou te tonu ma whatua tua ia te oi mea uma mātou te whaia. Ia sanga vi ia lau fio mantua le malanga le maliu male oti to tonu le galesia mala awe manatua le aingo matiu masina mandu tina ia sina ono le maftanga te ama matiu ele ngata foi leo le fanau oe le atua o fa mafana fananga o le atua o fa maisenga wana oe eto atasi ala ile taita ingalo wanganga pa yatu pa yani hallelujah manga le sau fo il meo ta oto ai matiu po le fale mai e le anga le lei o la ua fio le ese i o atu le aso le i o ona toe sa uninga mala au mea uma mātou lafo ai atu i atu e whaftai fo i o mātou loto ma vi i o mātou loto ma lolo wanga le lei sa mātou tu ina atu wha moe o mātou ainga u whaino mātou whiloa i manisi o mātou ainga mai atu no mamau ona le wala aua le maliu ma le oti ua whaiwina ma le manuia Paula vale ata ma o mato loto vivi i ma whaftai i ate oi. Ta mato tu ina atu mea uma Natali lawa fio. Paula vale a mato wha pe atu ma le loto wha maulalo. Ia i ate oi e le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga mo mato loto whaftai. Anga le mai le alo lau sabani le nei tai au. Mantuana i o mato a inga o anga i mai lunga le ala. Ia sausa watu le ala le mana o lo toto. Ia. Tai manu ia mai mātou wheilo a i maualunga lougi. Inga manu ia fo ile le ia le mātou maftanga mana i o mātou a inga mai New Zealand. Pia la inga mai Waterview, ma le inga mai Kalaias Tete o mātou mafuta. Ia ile anga le lei o lau fio, ma le pai o lau fio e fo istasio o le mea nei le ie. Hallelujah, foula na sila, ma le mata fo itapua inga. Ia ile anga le lei o lau fio. Whamuni o Apol Kalame, ta pena ai mo le aso ana nei fui mono tali watu mo New Zealand le stein fo nei vai aso sa uni ai Waterview se to tali watu mo New Zealand fa manuia le fanau
Ia ile anga le fo ile maftanga mo tina ia ile o mo le tamao ai ngola. Fe lo fangia lo ai nga mai New Zealand ma so staff lo langina ai mai ona le fa mo le ai nga. Ia ile anga le o la o fio. Ia ile pa ia la o fio fo. Ia tu mo le oli. Ata ile to e mantua si o mato tina ia mai ia malu. Hallelujah. Ia fa manuia la o fio i lona loto ma le fanau. Ina ua fa mavai atu ile tamai le malanga le maliu male o ti tapua i fia tapua ile oli haleluya ina ia ile manuia o la ua fio tatou mala ua fio le sauninga anga le mai le nganga lo fio te tai me umai lowi inga mantua tapua inga si o matou tamai tutuila America Samoa anga le atu ona o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ya batalo fa seni mo yo of tafa fa e sautala mali au fa istala se. Ia ona e ala mai lea bi ia leli. Fa tai team. Praise God. Ia mas pati mo le team. Tau fa mo tau pese ia. I lista ngata pese a o ia i lo sa o lo tonga pese ori le atua. E mamalu lava oe. O le pese kai pese iki. E mamalu lava oe. E fa mo pa pa pese. Ai wa. E mama e ko pese fa penga o kong fa fini mai. Ngi po ai ba. Leo te Fanau e pei o tamai olive ele o konka e te wa fa pe po le me o le olive pesca mai mangulele pesca mai I sumu pesca mai lange no tamai la au na tu tupu e fa tu I taftafa e teu wele la ai e ala lanta o le olive langa o le me tafe mai el suau Winga ai ale suau u ile taimi male taimi o life fanga oile nganga pa ia tai ai oile nganga pa ia hallelujah me umai fail sauninga hallelujah Holy Spirit is the leading hand of everything that we are doing inside the church not by might nor by power but by the Spirit of living God. Ya ta wala tu la fa ta lo fa ya nga fa ka lo fa kwa ya o to fa ta lo fa malu ta tu e kalesia e wana ba atu I o la e mo ya mele mana ye timu a yo me mana ye le timu e lo ile toa yaso matangi yaso fita yaso lo wai lo ile to fa matus pa e vai e sola ile aso malili aso na ta wala so malili o le aso malulu Fia kama mai lau safari ko ke palas. Ya malosan. Ya fa. Avel party. Tama mai fale alupo. Ia leli praise God. Fa tu nei na o sauto no lo watali la umu sa mai. Mal pua le ai fa au lo pua. Ko sa mal pua le ai fa au lo pua. Ayoti alua pua ma. Ia mai au wala mai se mea ia avel party atu ia malosan aftai wa to tau mai aftai le ngal le tu te mai o to ia leli praise God pese le meta o le pese le man malo fa talo fa ile ai ngole tua fa talo fa tato mafuta fo mala fiona nga aftasi la fiona ya fu imono ia leli praise God. Ya, wafa mo ai nga sa malang me avel pate bi ia le tua. Ya, fa wa pel tato maftanga male ai nga le mai water views avel pate bi ia le tua. Ya, por tato ai nga hallelujah. I break ta le ngai betesa malo le soifua i lau sunga le wa o male. Faltua vi ia le malo folau io nai malo si al tato wa inga vi ia le Greeting you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you for you.
and welcome you in the name of Jesus. Hallelujah. How are you? Are you happy? Ya vi ialeli. Ya fai alfa sa moa sa fai ul matou tala na fimal matou wahinga. Sa fai ul matou tala e fai lol tala fui maono e fa matala ile nanu alta malo ia tele fa longo nanu le. Ya nei te iwa se atu ya tia wa iale abel pati vi iale to Alofa ati male vai. Alofa il tato tamai ya ati male tamai. Elia, praise God. Praise God. Esera vi iale li Alofa o mai la usunga le. Tai ia vi iale li malo le talo. Ia whaftai fo ile atua ila na malolonga malana whaunga ia te o ile atai male atai mi mātou te mana tua oe. Hallelujah. Ia ile angalele o le atua whatalofa fo i o mātou ainga. Hallelujah. O ise ainga o mou maili nei vaenga o le tae ao sa mātou mafuta vi ia le sa tumu le tātou hall nei mātou ainga mai sa fata mātou amiga mai sa lani. O mātou ainga mai lea tafa ma lei tu praise God. Hallelujah. Peta isa tai sau se so tātou e kalesia ma se ava. Yo fa pe au mauti o mai iwa wo ye wo tono fo ia tu le ava fatali wa le nta o mai temi mauti o mai fa pe ta itala no fo so si ia kele kupele kale sianga o ia le ale ainga ya wo le ai ya se si o tato fa tai avel pati mo na itina sa fatali ya wale ya va ta ya o ile ti fa tai itina matala yo ya si tu mau. Ia bia le uto ai fa pena tina na tina yo fai me man nei fatali me o mele ainga so mo mai so oka to ava ai fo ile na isa fata mana isa lanta mai pani ke fa peni mata peni ko lei yo elulu ula ele au me mai kuwa yo ia fa tai ia le li fa tai muia ia to fa mnatu ai lo no o pesa tu mai nei pe o tar fo ina o New Zealand pe o tar sa wa fatalia tu ma se ava io praise God fatanga le ava io le foi tato tu wa fa tato tau te ava tau te ipo ia ma tau ia le ava le tu so stanga ta inu lana ava le tu ele mo fa tato inu ana tato wi e ava mua le tu i so stanga ta vi ele ia tu e man tu ma tato a inga a o lo ino walu to mai si sa wa fa fiu. Ia o palasi mai lo ini wa o te palasi mai ola ia se mai lo lima ano palasi mai malo ia ko ka apelo le mo ko o ala fia ia to wo mai la le wo o salani o le au safata haleluya mata le la tangata ia leta te pa u se tupe ta lo fa ina itina sa te u fale ai sa te uma mata salu ka fe kuli mai le hole salu e un uomo se kupe ko ke mo ka ngaka ia mai skuai sa faka io avel pati vi ia le atua ia fata lo fatu penga to failangi lo mafuta mai fata lo fatu foi ainga ese ole kalesia mai pero sepa itiperia ia vi ia le ia pena foi atu ia ole e o tato ole sa mo ko se vai le ia ka ngaka ka ko e kalesia amen ele le atua I taimi uma asane al fa mantunga praise God e yo mai fola inga kalila ia a professor me ola uma ia le mai ala no winga lo o tato wa inga kalila ia ai po ru fulu ma vaenga le avel lato wa ola lo po la uma is farsa praise God ia bi ia le li ngale ia tu le tua Mantua ia te oe ua tuule malo i le fionga i le usoli i a matiu. Ia vi ia le li ia aka unga uwaru i le se aso e ka uma iai. Ia ai oe ta unga uwaru ma se fulu afe New Zealand. Halu e wafa ai a mai le afe a inga na tau afe New Zealand oe te sauma se afe Samoa. Sauma le afe New Zealand. I oe le ia le latu al faife au. Ia ele foi se se o mar vai au se vanga na foi hana ia pe amo se visa slomo tu hana ta o la yelo visa o so le var fa manga ko be hana la yele visari so e fia molu foi hana ile fale le mole hana e tasi ale meta o le Labor Day i New Zealand e tasi ale Labor Day fa to e mo fo tau sang fo ia e fa pe o po ka yo melas fala le Labor Day ia tasi ale Labor Day ia vi ia le tua tatou tilo fatasi au al maftanga
Masi o tātou ainga pe wholau mai i o pe e te ututu i New Zealand. Ia elo no winga o te alu i New Zealand. Ma te o i New Zealand. Vi ia leli. Praise God e tauna. Ia i tau whai whiau langa whai whiau lea matiu. Hallelujah. Praise God. Aele i oti matiu. So stay mea whaila boka la me tangi ma tatangi telefoni o wai atu i lunga le screen. Sina Bojin. Umalol boka la me usau vili lo sina. Tina. Io so stai mea o te vili a ia sina e moe aile o loto o maliu matiu. Amene. Ai sauta la sina fiu. Lo mai alo whaanga o matiu ia te oe. Mai e. Momoli ato na lo whaanga ia. O kou vai la o kou. Ele ita ua mele kale sia wha marulu tu wha pia mai. O ele ika o mele kale sia. Ia o wha atu lea sina e wha whele kale sia. Ia mele kale sia. O se me wha o popolale o koe mai sina a o fiu a o tangata. Ave lau pati, ave lau pati. Aleluia. Ua pe ama le tolu wala au mai asina o te tango al telefoni wala au. Se taimi o le mau atu sina. E ai ponu whale tonu o lau telefoni. Ia au. Ia le ua wala au mai sina. Ia ua te ile lato te pora. A pea ue le ilo e te pora ia mea. Mai kama whai kaun mele. Kama whai kaun mele. Waki makiu. Waki makiu. A whea na ilo. Le tau mai ia ua te stoi no matiu. Ia lelei. Ia lelei te le sia ua fine matahala. Pa ainga o tangata o le aulotu po i tangata o whioti. Ave lunga tau wingoa lea e. Ia te pora ta umai a te. Ta umai loa wala au atu ia luse. Ua maliu matiu. Maliu matiu. Ia lelei. Leisi se whanonoa. O le oti o le manuia. Whai whatasi o le oti o le manuia. A o lo uola wa ia fea. A o lo uola ia. Ia whaftai o ese le mana. Ia oti o le manuia. Ia iloa e te oti manuia. Mauti noa le mela e te alu iai. Te ele aina utala no ia te o le tala a Paulo. Wa o tau le tau wale lei. Wa i u ia te a u le tau sinionga. Ele ioti Paulo. Wa tau mai e Paulo. Wa te wina mo a u le pale o le a. A ea. Pale o le a mi o tonu. E ia tangata i ele ingo le pale o le ola. E i tangata o le pale o le a mi o tonu. E i le pale o le leo leo maa moe le lei. E i le pale o le tangata e la umai a nganga e ave i le alia tofu a le tangata ma le vaenga o le pale e iai. Tofu i tātou ma le pale mai Paulo. Wa teu mo au a ele ioki. Ia e ola ma e mauti noa a e tele io o i le oti. Wa e iloa e te vaai i le mena e ta pena atu i lalo nei e te nofo i le langa. Amene. Amene. Ia e iloa o mea umana e ta pena i lalo nei le loto mama, loto le lei, loto fia, loto a inga, le ale i tu a inga loto. E te latu ala le tu si le lei mai ai runga o loto a inga. Ala le emo malingoa loko o woi, o hana. Amene. Hana, io e tele tau supea va pepo felo, ngai ke va ai mamawa kwa emo mai lo wingoa ai tau mai ya. Paleo le ola. Io e ai emo mai ya. Hallelujah, emo lunga le paleo ai emo hana. Hana. Maua nganga ave leli. Le malu. Ia e complaina pe tele le mau le malu. E tele le mau hana. Ia wasa tawan tu si mai malo ingo e te fa pena loa. Poi lale ana la emo mai loa walesi. Avel pati vi ia le tua. Praise God. Fatalo tu stato tama o i tutuila America Samoa talova ati maltawai Elia o amaile. Savalingo le vai aso fa tapua i malo le soi fuang vi ia le li. Hallelujah. O le fe awale atua le tai au tato fa longo iai. Tato wo le aso le fa mantunga. O le aso nei tauna to hoteli e o mai uma tangata inu le fa mantunga me fo ile le petele inu le fa mantunga le. Ai te lo le leilo wo langa fa pa ia hina. Wa to hotelo tangata mai inu ai le pa ia mana ia pa le mo mai.
Hallelujah. Ai mana ia lo sau ile lotu e maua ile fia male ole o e manui haile stangata. Amen. E manui haile stangata wa fia va aia yo folinga. Ia vi ia le atua ia le anga le o le atua. Ia la ngol ainga le kala ia tele la to matafa yo ia le mol tuai. Io le mea le fai kali la ia o le tuai. Ia e ia tangata fa pe sa fai le umol fai fia au fa aua. Awangi e mafau se mea ai mal fai fe au na taimi. Se taimi ai vi ia le ali. A olo iai le upu le atua i misi a oe. Wa i le vanga fai fe au fium ka ko fa longo le o ka wa ke le loko. Ke le loko. Le si me na pele ai sa utus pepe a teu i lo loto le afionga le atua se fai mai na mau tavita ia. Se fa malosi, ya. O ilo le anga sala e fa sala be ya iso se mea. Fa so songa ati apolo sawa iso se mea. But what David said, I store your word in my heart to sin to you no more. Wa te wi lo loto la wa fionga ne yo wanga sala ya te oi. Oso mai le fa sala me le ko ro fai mai ya ke fa longo in si ka tu ia na winga e ka ke ale wa mare kala ma satan yo e mama tu ai mal wa enga ia le e ka wo mai mal kala le ya ke vi ia le tu praise God ia tala fa sala ve fa pena ia e matala ale te wo le afio ma ia ta vita fa mai ta wa o te wi loto la wa fionga tu ule fionga le atua i lo loto. Vi ia le ali. Ne ia uanga sala ia te oe. Vi ia le ali. Leo te ili tusi eskielu lon tau bato sulfitu mau masani. Tusi masanti fia fai tau mai fai mua eo o le fai upu el te fulu. Fia fai e stala le neiva enga o le tae au. Praise God. Hallelujah. Ele leile atua. I teimi uma. Esngelu e torsu ma le fitu. Tolu sumar fitu tu se eskielu ia a maua lo fai tau mai eli la mia. Nai lunga ia te au le a ao Yehova, na ia aveina atu au i le anganga o Yehova, mana tu uina au i le whanua launga tasi ua tumu iwi. Tau fi mai nā. Nai lunga ia te au le a ao Yehova, mana ave au le whanua launga tasi e tumu iwi. Fai wani whātu sa whansangi, whanua launga tasi o whanua e while mu, sa unga alivi I mare o, alanga aia, alairoa le profeta I tumu iwi. So many bones inside a church. Hallelujah, sa maulong mata le lei sa uta whata alofa, uta whiwa kisi, nei tai au tau sumai. Hallelujah, au lou loto e mawhitifiti. Au lou loto e maweve pei, o le alaisa malo, avel pati avi ia le atua. Lou loto e le tonu le tele o taimi, sai o lunga le anganga o le li. Pati o lou fale mai malo anganga mai, o le fato nunga le anganga pa ia, off you go. Savali, alu le lotu. Fa malosi pena o fai atu, ta lofa iate o tau o eso sola, I le aso maalili. Tau malulu, winter time in the South Hemisphere. I tu lalape o New Zealand, Australia, ele teimi o tuai le malulu. Ele pe o tato le tropical zone tato te iai, tu tusa teimi uma. Tai au auli a fiafi masina taitasi au atunu ia e iai va sanga o a fama matangi tato na ole maito e lau ma le vai palolo o tala ia le atunu. Lona winga tato te fuino le teimi fu nei angi mai ia fa ta pena, teimi fu nei malu fai helo manga ia le ali. O mai le profeta sai o lunga le nganga o le ali. Mana avea au I le mea e tumu ai iwi. O le fe au o le nei tai au. Fai oe matangata manu mahalo. So stangata manu mahalo, stangata o le toe tu. So stangata manu mahalo, stangata toe tu. Hallelujah. Be a mighty man. Be a hero of God. O oe o le tangata manu mahalo, be a winner man. Praise God. Ia manu malolo wolanga, ia manu malolo wolanga, ia manu malolo tato wolanga. O le fe au le tau moli moli.
o le manu malo I le toe tu. Amene. Amene. Ia whaatalo watu ilau sunga le whailau tusi. Mangano atu oe. Ia malau ainga. Whaatai atu fo I le sunga I le ainga mai Oritana, ma le ainga mai Gibeona, o lo mafuta atu salawhai, o na stasio fufuanga le ainga, ia manuia le tau fontanga si o tau ainga whai o tau manuianga le ainga I lano. Ia le li whaatai fo mo le ti tau wanga le lei atu ai, hallelujah, ia mamomoli atu il matou ainga, ia le li, praise God, ia ua whai a fo I le ainga o fia whatu a, Ava ai lea I mea ngau o ngi pizza. In mato ai ngai sai pipi. Ia, va ilea lea. Ai anai tangata mai tua. Whape atu ai le mawangi pizza I savai. Io, ia, ai la. He va ile halu ngai kangaka mai kuasa langi alo. Ma o I sa whaka. Ia mo ia I whale whangali I mara uwaenga. Ia au, mo tilo I pizza. O le fefeke, o le lapopo, o le mafia fia o pizza. Io, ele I na ta ifa tos tipi ta ifa ai tasi ale fas pizza ta watu o na moe avel pati vi ile atua na tai stato ainga watalo atu ma manu ya tu le atua ya te o fai o tau fa manu yanga ile tau maftanga ina e mai sile ekalesia alo tele atu ile areto le ola haleluya ye ile anga le ole atua ya te o fatalo fatu fo yo tato ainga fatalo fatu I Hasting ile si akona matua, hallelujah. Ia mana I fo ilo fa atali mai na o te latu tao le umaliu matiu fai oe ma fai la unga polo walu matua o sau la unga I o atu e fa pe o tamali. Hello? Ia tao o ai matiu ai lo tele atu mo la ufionga tefo. Hallelujah. Ia anga le atu le atua I la ufainga malanga. Praise God. Ia fa mnu atu fo yo tato ainga. Ese lo foi no watu fatalo watu ia inga fatu valu le tatu tina ia to ama le fanau ia le wata mai le si au tata ai sa watu po la wanga sa watu tu u le fe au no faia tata I lo ale fe au faia mamating I lima ia le wata no mai fatai ia le awe pati ia le tu alo watu mo o tina ma ainga fatalo watu foi valu ma le fanau I tono la malava angale le atu le atua fatu mawina fa manuanga le atua mo o malfanau te akono ma matua te akono malosi ya masanga ia malo le moli mau ia le atua praise God angale le atua ia te auto ne ia samana ia moli mau te malo masanga pei ala la umma te malo le fono fa au fa lele mal oka sion tu fine ai failo le mea tapa Ia pe o stoina le woti o lana mea tupe na fa moe ia e fa moe maua ia na tupe man mea tua tro ta malo masanga o e lo fa iu portus pa ia malai ai lu mo le tua tangata e fa lango le tangata ko vai le manga ia ke lo sia upua io fa kongi ka malo masanga ale e ki akongo ai fi o lolo al ka ko fo ia ngangu a ngangu ia mo ke la ko fa le taxi Avel pati e vi ia le atua after mo lo talo ia mo le uso ia masanga vi ia le ali praise God man vi ia to umalama fia ia o te lo fo ia saso e ta fau mai ai ma siasi mai ai ia mo to e fo mai tato ti akono ia male ti akono tina hallelujah ia tina le arise and shine ia merita vi ia le li to e vai tau mata ma wali o te alu ese martatus. Nei lunga ia te au le au Yehova, nei ia veina au atu I leang. So se taimia e nofo ai le nganga o le li lunga ia te oe, e te alu I lunga o fita ma whainga tā. So se tangata e fight the battle, tau le taua, e te le tau fuana, oe pe a whai oe o le tangata o le atua. E mua au le au whani utu, e muri au le afi whani utu, you are walk in the light of God. It's a valley le mala malamba o le atua te le sa valley spongsa. Le mai tavita bo te loto la ua fionga. Ne ia wanga sala when you store God's word in your heart. Ke le sa valley se mala se spongsa. Mala malama o ame tutu I mai le ala. Aya na ua ta mai hal pito te anga ia tuai. Se tala fo ia te faa
tala noha tuai ainga. Ele fa pe mai to Italia tu Italia. Hallelujah. Pa ia el mata o tangata. Amen. Ale mana onga tatou sama vale le mana wai lunga ia te au le nganga ole wana ave au le fanua launga tasi ale falua launga tasi e tomu hivi tala no hivi e tala no Israelu lo lato le mafofau mo lo lato vaunga ta hallelujah lato je tala no hallelujah ile o langa fa mau lunga male o langa sosopo leolanga fou vale i le atua. Amene. Amene. Ele leile atua. Lo lato fou vale lea i le atua pe o le tala le atua ia tavita o te whaia lo watali i le saunge whai se whale mo au. E whai mo watali. E whai au mona tama. A le mafau o te sasaina. O te sasaina, ele ngata i leo te amaita ngata e sasai. Mata upo e fitu fa upo sunga tolu al tusi o le lua al Samuelu. Na tala noha tuai ia le atua. Hallelujah, ala ile mana onga. Na tala noha tuai na tano. Ia ta abita e ala ile mana onga. Na te whaia le fale. Ia whai se fale o le atua. A oe, le ai te le whaia le fale o le o fale. Ia le atua, praise God. Le alau fasala le o taunu wala fionga le tu au te sa pe ale falongo amene lo wainga o woni o solo lo ma fa ia ta ofia se mea ka o fiko fanga o ko fa ia male fa o le o be ima ko ngaka e le ase me lo wakali la ko la ka o ko ai praise God ia le tua na fa penalo watali ta o pelo la ngau Samuel ma war tala alu eli o le nai te moe ale wa mai fea ia le ali praise God le wa tau no tatia mai le no wa ivi mamango wa ave le ta feanga ai se mai fea ele mai le malosi o Babilonia ai mai le a ao malosi o le atua ma le fulfillment do lana upu ya ta vita o te sai le sasa tangata o e lo le te felua I me uma te felua sasa mai le atua le hanga lo mafofo e te metela tuai ai o so fai mai or kangaka a makalonga fia fusu aya wa ele go down not humble yourself but wa fia fusu I se tala ai se sasa o bat le hanga lo ma fa le tonu lo mafofo ai fa mai le atua ai o tele avesea lo wanganga ilunga ya te ilato la ia ile atua tai oi ai tofo mai le atua ila usava linga tato ia ile amatanga o le nei tausanga hallelujah lo wainga o le upu sato pule le atua le taimi o eskielu hallelujah lo ia I oil tato usava linga o tato usava o mango wivi ilo le ia le mango lo wivi lo walua ilo koleanga alo la fai fu atala o le tangata pe amata tu ata ua le tatele maftanga la talata male atua te falongo le upo le atua ai se me FCD mai hallelujah mafana le maftanga male atua ai alu waf so e au kala uia ku yake o kala de vesi ile ainga uia ku yake o kala de vesi ile auso fa pulu sala lawa me e a faina ilo fale fainga luenga e hale ekalesia abela upate vi ile tu le foi la tato atu ile tato te vai le malo losio ivi wa mai ile tu fa ngoki makiu afeka langi usila le ainga e peka ngua kule ta mai hallelujah praise God ya le lope o atu le vai pe o atu be le wa le loku ame kwa fo ke le ia me le e fo wa me umal me temi tau te le tua amene ai tu mama eselo ma fo na afetala o le fetato wa onga amene avela upate vi ele tua ele ali o popole le opeo atu ina I wo fatu atu o amai se lua se lau ya le hale me te fai je lo le tama ke lo le lu ia ka maringi lu ia tama umai tonu ele mango ivi o makiu nga amaka mai makiu ivi e no foi tonu ivi mamango pa wa le o tama fai le lo kwa ka le lo nga moa a tato I lo le ia o lo o le lotu
e fai lo le loko o la walu la kala wa ting ale hika makiu le loko sau le kuria mo kurioso mai oso ku lunga lo huru ale fa ka la el fa le ono sa fa le loko al waku ka fe kulinga al watu tau fe tulinga amoa hello ele leile tua God is good all the time. Kai miole mango ivi o makiu. Singa, oi la la nga ifiu. Oi la la nga ifiu. Ia la unga ia ile kalesia. Ai sau ai ka mo e solo isi no makua singa. I fai nga ko inga. Leo tau vai wala ini o lo sina tanga e matiu le lip. E tapua ile awa ale crusader. Hallelujah. Ole awe pule foi maongola. Ai ko ulu ai ngi for ole ki a kongo ile ola fou ole alofa ole Alofa I vai telefone. Allo? E kapua I ka longa ile ba ole ACT male awa o fa ya inga ile awa o ile ACT wa ole awa la pe ole kupu ya makiu. Sasa ai fasi ai lo natali. Kakui. Matiu ele mawolo natali ini ana nga yoinga fa va tu lo ale mini wa ala come scava ma yapu e malelima koso mai lo ilalo fa maule le yo mabai pe yo fa ngo kama pi fa maule le ba o makiu le uru ai tatu yo so kusinga ai ka wele ipu fa au samor kama ki ngifo ai al taimina ua manava ya ile ola man tau tele yo atu taimina manava ile al taimina ola ai matiu ko ke o mai wale va ngofo nga makiu ele siva le tim aya wale va siva vai kasi mai makiu ai sea wala fa mai o te mana ma tu au falo atu ua nga se hello fa mai o te ma falo atu au falo atu ai o fa ka pakele be haleluya ua siva te malo o matiu e saulo matiu tu la lonto to siva lo na ia avea o le whanua lau matasi e tumu iwi. O le tato iai fo le amatanga nei tausanga. A whai le whai au e matanga te palau vale le ainga. O oe le isi iwi le tautala i le upo le atua le tai au nei ia vela upate evi ia le atua. A whai au e le whatupua le whamisa. Te sauti ata mai au autala e whai stoina. Po autala e whai silo matua. E tutoa ma fefete. Hallelujah. O oel tangata le sivi mamango le tautala I le upo le atua le. So we need to resurrect. E mo mia ia tatou toi tutu I le ola fau I le ola fauina. Hallelujah. Ina I o tatou tutupu I le manuia o le atua ma le matango fia o le atua. Pai upo e lua. Wa ia taitaina ane ai au ia whata milo ai lava, whauta foi, o matua te le lava I le whunga ele, whauta foi. O matua? O matua te le lava I le whunga ele, whauta foi, o matua mamango lava. O e whalongo mai, matua tele le whunga ele, so many dry bones, everywhere around the world, not only Samoan, but everywhere around the world. So many dry bones. Ta pena tatou le upo le atua fia afe tau sanga o mabai lua afe tatou taimi alu tempe ape mali tolu afe tau sanga. Talun tatou whalongo le upo le atua. Lea mai taimi o Yesu ke riso lua afe tau sanga alu atu Yesu e alu le taimi o eskielu. Pe ama le onu selau po le fitu selau tila mo po le vart ia sa tusi lea. Longa winga almost 3,000 years. O whalongolongo e whalongolongo, tatou whalongolongo, o le a se swinga o oe, o le a swinga o au, I le nei upu whamai sana ave au le whanua ua tomu I iwi mamango. Peina e sa wali atu palau wale mai lea e hela tu if, bisa e o ngā o iwi. O a tatou whalongolongo, o lau mai pēr tangata, hallelujah, ai maruanga, ai pauka, yo ai koe ngai oi, kai povi o ai, halong. Wale mena tupu mai le mushroom, kai povi. Hallelujah. Yo o mea leanga yo fai
I fuala au whasaina lea tātou te vai. I o tupu mai tono lea tunu lea inga le mena le lui ai oe. A whai e te oe o lai mai whala talata i ai. O oe lava o se iwi mango I luma o lea tua. E le aima sou wanganga I le ola. E le aima sou wanganga whamalosi. E le aima sou wanganga. Hallelujah, fesoso ni atu. Ai te whatau te e lea tua. O e lor te mina. Na fou vale ai Absalom. Mo lea ta tonu wale o tātou. Fou vale I lea tua. Ai tupu mai le ainga o lea tua. E tupu mai le tino o le tangata. Hallelujah o tāvita o le tupu. Aia. Ai tau mai le o langa fou vale o le atali o tāvita. Hallelujah. Hallelujah. Ai le leile atua avele patevi ia le atua. Le ua fesili le atua. Praise God. Wa avele tangata. E whapenala u savalinga oe o se eskielu. O oe o le eskielu e savali ulu fafo ulu fale I lea pito ma lea I tu to tonu shopping center I to tonu awala e se olo e alua I apia e alu I lea tu e alu I lea ainga o lo ainga o oe o se eskielu e te fealu wai e te tilo I le tele o I mango a o lo o langa ta pena e lea tua e whamanuia I le o langa lea o oe wa ta pena e lea tua Hallelujah. E manu iai lo wainga. Pela I titi lo tangata. A ole fe au ma le tonu. Hallelujah. Wa au mai ele nganga pa ia te whasoa I tonu lo wainga. O lau tau te kele o kau kele o launga whai fi au. A o sau tala atu I o uso. I matai o tau wainga pe maua se awanoa nei. O le nei ainga. Io e whape. Ia. Ola e mele ke kau kalangoa mai ai. Ola e mele kau kalangoa mai ka mane. Hello, mantua fa masinonga mai yapa. Malona ainga. Sa mata ai. Ele ia ila mai yapa I to tolu len no fonuma ole anko mai yapa le ai ulutala. Leisi to ina matuane. Maleta mai titi la le ole sa ole ainga. Alama te no nofo mai tua mama yaba. Whalongo mai oe le whaongaina o oe le atua. Sau le whamasino. Ia la atu pola le wingo le. Ngoa lea. Ia malia mai yaba la uta ua le ingoa. Langa ke le lopora ko inga ingo ke kau. Aita o sanatu a. Sau to ina ia. Pe ia o le ingoa la tau ia masamato. Ai matou te lo. Ele iloa ko inga. Oso ange. Ia ele si ia lima o leisi. Ele iloa. Alai lunga le lima o le tamai mea lea. O le sa o le ainga. O le tamai titi lea na whaau e le ainga. Na whaasau whai e le ainga I le ingoa lea. Le wha masino ai male. Maleisi matai tua. Alai si. Mana o e toso oi le whao ngā ina o oe le atua. Tele uso ta vita. Na tau iai Samuelu. Ai whamai le atua le ai. Ele ai Samuelu fa ulau vai. Fa ulau falo go ele ai ele. Wa umale ai nga efesi o ia ises. A saule tala fa ale mautonua. Ale toi ina o yes. Ale wa fo ale ma fo faule o yese. Hallelujah. Ila ngona yo yese la ngona I tamai si tolu ia tamai ti ai te tauna su e ai le tupu o Israel. Eva mai ngargo ka le lia leva ai mako leva ai matou ma moi a mete mali hawa au vala usa no kapenga mali suar fe fiau kapenga mali ta tia lau sua ta tia na me ai se inei tangata le ai tau mu fai atu o leo te mana ai toso oi lo la ititi ai fa nga oi le atua amene tala masani ya Samuel ale se fa au per tala ya tata amal sari mai ava te ia mai ele loto o tangata se e lo lai titi ai whaonga o ele atua. Mai a mele ko se va ngoi lau moni mauria. Ala me ke fa mai me ko inga kalar ko inga. Ala me ke fi sauta. Mai fa masino uli lol. To se va no ilau moni mauria. To lo ilunga mole moni mau.
Whaamatala le moli mau. Le mafua anga o le ingoa le esu wafa o ia fo i leta. Whaamatala loa. O le ingoa le mea lea. Ea o te ingoa hai. Sa tai le va o le tu ia tua. E sa tangata na so ona tu mo il mea lea. Pe sau e sana tu tai pe o le tala i fale ana. Ile ana ile ia ana ile tamal tawa ana. Praise God. Ile whanua le tawa ana o mata nonofo. Na tau le tau whaku ngofo i lalo. O wako ki pei kau whape ngā engi nge ke wase sea kule malu. I ke whape la makala fua kala mako ngu. Ala kau waku se winga. Iyo ile au whala tai le. Ia wa pei lunga fo ilo ele malu la kou via le kala le kakau fo ia kuai. Awe le pati evi ia le atua. O le tala la le na. A ua umana su ele pito lai. O ele iloa ele pito le na tangi mai fasanga ele ingoa lea. A le watu tūle a inga iloa le ingoa ele iloa he tangata matua. Ai whao ngā ele atua le tamai titi lea. E whao amu iha na mawalo le ingoa alu su o le ai mea mafua ilo ka ingoa. Me le tala le tamai titi. O te mio e futi sina o la grandmother. Great. Po le grandmother. Tina. Fua ililia. O le great po le grandmother. Great grandmother. E fuki el tina o tu ao maiapa. E futi ai sina o le uru lea. E whamatala mai a le whawhine le mafua anga o le ngole ma le whanua lea. A le tala le tula e sausao ai o tau i o tua oina. E tua oi vai loa mautongia. A lai whai maita mai titi lea e le tua oi vai loa mautongia. E tua oi le whanua lea. Le whanua lea o le tuia tua. Na tae no ma. Le matou. Ta mao matou ta maleva lea na no nofu ma le teino le matou waha inga ia mafuanga na le ingoa sala ma waile o le ingoa sa o la whanua e sa ona so na tu sana so na tu mai tangata i le ingoa o sanatu i le taula lato malolo dato fa masnonga ma le minute nganga mai ia malo le ko sanatu Abel patevi ia le tu. Si tamai te whao ngā oi lo i titi. E savali ma le mamalu o le atua. E savali ma le lei o le atua. E te le po le vale. E te le whememe ai. Ai sea a whaia au le atua mai tato. O hai se whaasanga tau mai. O hai se whaasanga tau mai. Fesili lo le atua ia eski. Elu whaitau mo le whebue lima. O whapeana whetalai mai o le alii, o Yehova ina i. O i whaipue tonu na so saru. O na whai mai lea o ia i ate au, le atali i e o le tangata, e ma whai e ona toi ola o ia i. E toi ola ivina, skielu, o le asa wai. Wale tanu not perfecta, tangata poto, tangata ata mai, tangata ufa, e toi ola, lo wainga, whalongo le tali e skielu. Le atua, wana o oe e te sila fia. La foa I mea uma I le atua he tali mai. Hallelujah. Limitation is an invitation. O le mea ngata ilo umalosi. E a nga I mai le atua. E faa wau mea uma ma mea le lei lo soifua. Limitation is an invitation. Ngata lo umalosi. Faa wau le atua. Ave lau pate vi ia le atua. God is good. All the time. I ia le li. Mau tau nu I savai. Mata wonga le na wai. Oka. E lele I lunga lau ia pe almalo. E lele I lunga lau ia le sabili ma le makangi o lau leo a moa. Matangi lunga le vasako I kiki ale o le mako wainga I le afiafi lea. Wa fasara lau mai ua tau fia le alava. Ai alo le toi saulata. Tala le malanga le toi paula le aise malanga whao popo. O le malanga le ua ta ua mai saule va o tau nu le fa tau nu le va o afar fa tau mo fai mai ngar tau tai male au va o le malanga le mato wa inga o mato fia pito luma mato tava le ai saule ta unga o le ale o se malanga a o mato le e tano fonofo atama o le paulo tu nei o le mato wa inga nei fa mo nga ato a mato o tai o le se va fo o fo il tai o pe fa le tonu fo o lo na winga e mau te atu tanu le o ti o se ua isi le o se polo le atu fai atu tonga mau a ua o la o le isi
Ala ta tia tu. Ia aftai ai le tua. Te lo e te le itatalo ai sai ai lo loto. Alo e te le itatalo atu mol mato malanga wa te me alo fai fiau ta masa sau atu le fai fiau la anga ia tu. Ai alo foi talu se me o te le no fole le. Tatalo mo o e malo anga isa vai malo ainga pe talu tu amo mo le talo fe e. Faftai le tua fatau no mato pe fatau no le lau le yo ha mo oka. Ka polengi a ko ala si o le fale. Ora la tua leo se el mas se o su a ko le fale. Io e. Hallelujah lo ainga tatou te mo mia le tua le taimi ma le tai. Praise God. Ua e sila fia le tau le tua le fa moe. So se meo lo ainga tau le tua sioki le mako finance le tua ya e alofa atu le ma. Al mai le matiu ina wata o me matiu fa tama ya e anga le le nganga o matiu. Vela upati e vi ele tua. Au falongo mai foi le ainga le sala fai au falongo mai foi le tu simonon fa tu mon la to ainga ato. Lua oti wa walu le ainga le. Na mao mahana. Ana mai atu le man tauna oti le martina le fa camilo e nganga le anga. Au le ainga le ku ile loku. Ai sia le anga o lango kangaka. Dala va ayala nganga le anga ela ko ke lei loa. Ai sia fa apongi sa ina mata ngale o haleluya haleluya kakalo wale makalo alofa mal martina avatu ulang mela ko o mi ai mako va vai kingi pa o male hivi ko o hivi ki ko sa ko ki ulang me kele kakalo le tua alofa mal martina avatu mato ya kakalo yai haleluya vai foi lá e novo no vai ya hana muita mala mele a mesa tu ya na ia e tu sui mas falo a fio yo what hotel na tato ama tu ia nei fale tu ai sui mai fio ai alu ese lo hana fa val valeur lo le kale si avel pate vi ele tua ele leile tua tinama tua te atu o Boleis fa mo ele no fo hana fa le tua ia elo fol matutina fa manuia I lonanga fa ia le te fina ngalo ia I matutina matina boleto ia se maros ia elo fa mai batu yo ao e mata no mai nei mahana a saule tala fiu o kil makokinga mo le van fia otistina a ole maonga mahana ole maoina o tenia ole fui maono la titile lo watari o tengia hello ai man ia fa tupu manatu mai atia e fai ile o kinga ko ele ainga o tapa au fai ia ai no foi isma totina ai umale o timato to e fai mai hana ele o ka kele o ya sino mo ko ia ka ke sia fo lo mako e marco ainga lo ma fau te wa vatu aven me ia le foi nga ko e fa la bela ai aku o fua kasi la mai alo e se foi o kai kango ga ia fa mangalo mai foi pia se io ala fa mai o fale la ale ai mato o mai e se mato o mai ne mai au kuso wala o a mai silo matua mau ke o e asile mau ke o avele si ile o ki ai saula kala ka mai o a mai la le o matua ia fa matala lo e hana to ulo me al mato ai mato ali liu mai ia le tan mana I foi na vaso to le ao ki mai la ole ala kala fai ole ala kala la o lo mai la ngo o ku ilango akele ya ku vai le lo ku manga foi vai ya o a ole lu ile ya te au ia o ole no fole le ina paulo tala tama o nge yoki ku si sia solo ia sorgi umbalanga aso wala song fuma ko umala so luele ka o tama o nge yoki ku si makeo ke alu makeo yasi yo lo ta foi fata ia ti hana la walu o ti fata hana mai ana oi e ke anu nga oi ai ngofo ka keo sa ka keo ngange oi ma o vi ia le tua io faftai le tua sila fia le tua taran matano a e fai fi au nge o la kala kan ka fai lo fai fi au so le sa wa fai au ma wa pusa apa ko foi ma wa povi ko foi a lele ko marki nga halo abel pache vi ia le tua
Mamalanga na mahana na mahao. Matoi tau no mai nei. Ala utalo ile tua fa mole awal fa o kia o kinga. Hallelujah. O ke ngole ke le va ia ke le foi polan. Alo tunga ia wato yao. E lo le a kwa pe ar ka kia mai tua fo ia le o mang ka ole o sai pa wa le ka kia mai nga oivi. Hallelujah. Ia tama fa ile meti fina ngalo ia. Anga leile anga sio mato tina. Ta lepe ni nganga fa sala vei o tonu le ainga. Matua no atia ma sai le mana le toto Yesu Keristo. Ma ia ta o mai mate o mai ia ta o mai tala tu e vala o mai le. Fai lo tu. Iu aftai e lua se sing. Wotin mato tina. Ioi. Te valensa i le tato te lo te va. Ola wasia singa muli ia te va ia ta. Fa tu manu ia lo malanga. Fa manu ia le tu ia oi. Hallelujah, lo inga ua. O tu e fia fo i te vai i se vai. E sauman, fo i saua te va sei. Tu e fai atu ele tala. Ia le fa longo matangi sta malo. E na ma fo i na fo i a i se vai. La sau me fo i se vai. Na o tu hao tilo ma te va. Abel pati e vi ia le atua. A yes tanga tolo a inga. Hallelujah. Aune e fa pe o te tatalo le aoti. E te manao i aoti. No. Ni ia le li. I te ua e whaalongo mai wau tatalo I lau tua ala te mana o te whawa ai peti ngana wa te whaale tonu o le foi wa tatau na alu le malanga o malanga uma wa ta pena mai le tu e whawheiro ai whai ngā malanga a wa tuai lo fia whaalongo longo I o tātou leo po tātou on tangata o fiso tai ma le atua po tātou o tātou loa le malamalama ma le lei o le atua I le taimi ma le taimi ele lei le atua I taimi uma ele lei le atua e toe ola ivina. O mai talia eskielu, tu umea uma I le atua. Le atua, ua e sila fia lava. Eskielu, ma valo la ia. Fai tau tus pa ia le upo le atua tau tala iai. Tala noa I le upo le atua awa o tamaitil nei vai tau tatou wa ai atu wa sou mai le vasa. Tatou vai wa angi mai matangi. Angi alunga, angi alalo, angi alunga, angi alalo. So sua inga matangi wa angi mai. Lo wainga o ai amatangi fi tama fang taule ola nei. But we need God's word to learn and teach in our family. Hallelujah. Ina ia malolosi ia grow le ainga le malosi o le atua. Ia grow le ainga I famanu yanga le atua. Ele lei le atua. Fai oele te no fo mai le for Sunday. Fai oele te lotu mai le lotu le lof Tunoa. Ola fau o le lof Tunoa. Ia fau le ola a o le alofa la nga ia to. O to fa popo mai ale alofa Tunoa. I le ola fau pe no fai atu. Ia e ola matau le ola fau. Ia fau lo wolanga ele nga le kau le ngol loku. Ai makua masa ai makua ma sui ma se elo wolanga. Ola fau va ai lo wa inga e lava va ai tanga tolo wa inga le sau mai tua. Se tope mai ki inga ko inga kope mai le io pa peso le fa per ke ngele au ka fa pe wa suia wa su va au ne e fa pe langa wa sui langa lo ke le lo ko fiu wa suia langa lo ke lo fa lo no au ne ivi ia o e o la ngutu sau tanga ta sia te o e sau e te le swinga te le whamuri anga le atua. Ma ai ona o le lei o le atua. Ma valo atu. O le atana lo valo petele la unga stus pa ia. Ai o aunga luenga. Whamai ele o le ma ele o le upu ma le ngutu. A o le malosi whaitau ma le mua le kolnito. Mua le kolnito. Mua le kolnito mata upu e whawhai upu e luas fulu. Lo umai. O loo vale lea I mātou ono Keriso, a o tō o loo atamamai a Keriso. O loo vai I mātou, a ua malolosi o tō. Ua mamalu mātou o tō, a ua wha le tāua ina I mātou. Mata upu e wha, mua le kolonito, mata upu e wha, foi upu e fia. O sa ola ukusinga whaikau. O le ala kusinga, o le ke leo makasole o ala kankar fanga wa a fui maongo le o le ke leo makasole ake fai o sa ala kus fai kau mua le kolonito mata upu e fa malo le atua ele o le ipu ea
Awa o le malo le atua ele o le ipu. A o le malo si. Ele o le upu. O le ipu. O le ipu o le mea ka o le sami sole. A o le malo si. Ko whalonga la ia. Ia 10 kolisio Samoa. Ai vai ka unga o le upu o le ipu. Hello? Tu e fai tau? Awa o le malo le atua ele o le upu. A o le malo si. O le malosi. Paoa. O le a fai ngaruenga. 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 Ele ngā le launga e fai fo. Masai pu. Te se mea. A le malosi o le launga oka le taika o le launga le we whalongo. Hello? Fa mai tala ia il tangata o Isaia. Hello? Ya Elia. Walu I tonu le ana sau tfafo. Aba ya kunga le hangi le makangi. Ele iwa ai o ia isia tu a whapenga le malosi o lau launga. Le lau o le afi. E unga mase akua o iai. Hello? Hello? Le alu o le mafui e lua e la kukua ia le whapenga pe o le mafui e le lua o le mele ke iai. E wakule sore makua mea. Hallelujah. Ai whalongo. Ai a oki ngalu e ngasko ingo e dia. Ai te ile leo whapea mai. Hallelujah. O le tali fi le mu. O le leo le mu. Alu e sele ta. Ele ngata ilea. Hallelujah. Praise God. O a umea nai whai ina. Tala nā lea tua e. Ia leli. Ele o le upu ma le ngutu ele o lo sau ma launga ke launga ai. O whokanga sole I whapea. Ai o akunga wai koe o ngā mai fo yo. Ai o akunga o lare ke lua fusi mai fo I ma le finge ua whanga ukasi whanga ulua lare ke lua fusi mai yo. Hello? Ele o le upu ma le ngutu ai o aku I me whai arko ainga ai alo. Ele kau whai pili o ka maiki. O a pili o ngā ka maiki ave whai mea o ma kaimi o le whai le mea mua. Whai le mea mua. Te alatu ave le masi I lano. Ma vai ngā. Ai oso mai vai ngā. Malie lau whiong. Ko ula whapa ula ngai ie. Ai malie olo ie le kako paulo kuisa le longa. Pea ka ala ia la whapa. Ia whakau mo le ka si I. Ko whai le si I sa le longa. Whai le mea ua mua e whaalongo. E waki whaalongo. Ala fo I sau le si oki e peko. Whai le oki le la. Ave uma mea ngā ka o maka oe ole. Kako ainga. Le whai le oki le speaker kako ainga. Tau e whai le mea nā si I sa le longa. Uma mai le si I sa le longa. Oka ngi. Oka ai se ango whai mua le si I sa le longa. O mai whai kāpe. Oke I vai ngā si I aku o la. Si o uso ngā le aku I la langa ngā. So le ola. Kua le kusama mala ma me yang ave. Amen. Me yang ma ave maku ainga. Whai mua. Whai mua le mea lawa e tau iai. Ele leile atua. E a ngai mai Yesu e alu le ainga o ietero. E whaalava mai lo makua ngai lo le leia kwa Yesu lo matua lea. Amene. A lea e whau e sava vali aku male. Mare tangata lea. Ai whalu. E hulunga wha. Wa lo weselem. Wai langa pai mai wala kule mana. Oka le kelo ka ngaka pipi. Pipi ima ia ile mana o lau pipi ia Yesu. Whatever time you touch God, you touch Jesus Christ, you touch Holy Spirit, touch with faith. Pai le whatotua. Oi langa pai meu. Ai, sale, oi langa kanga mai. Ai le, ai. Wale, wa ke ipe ke fe va fer ke leo me la waru isia. Hello? Ai na pai mai ba tolo mai. Le ali afa fine. Tula o lo fatuatua wa e malo fo ia male manuia ele ngaka nga fai ma fa finge venga sa ole va finge ole si ainga ala fatu Yesu lo wa fa fine ele fa pinga ole nei taya pai ye Yesu fa pe lo wa fa fine o lo fatuatua ele upole atua fo ele mana o Yesu e alu lo ele aingo ya ale wa mai amene la alfa la vela wa amata mai tau ye lo ainga fai mo lai fotua I maile to nai lo ai ele na ole upu malengutu hallelujah a ole malosi
sila fia te loe fa popo increase ele atua lo malosi lo fia lo oli lo sao tonga lo filemu ile va ai mai ate o malo volanga vi ele ya vi ele atua fa mai le atua praise God hallelujah ama valo atu valo te malo le launga le upo le atua lo wainga once te fa longa le upo le atua lo wainga o le upu le fa masino ai o e fa masino ai ya Nicotemo fa nau i le vai male anganga upo le atua o le vai tafe mai ta ele ai e te ai e te inu ai le nganga pa ia fa manatu ia te oe mai ai lo oli pa ia avele pati e vi ia le atua God is good all the time mai atu so tai au mana fa te mana vatu o te valo atu au falo ko so kaivi hallelujah ma fo ngana he kele popole fo sawa o yo vai lo vai lo siva io vai lo pati ma lotto awal pati le lo awal pati ma salo pati a ele tu fa to tele o mai o fa to pati siva o la me ko kele siva no ma sawa fiu ia siva nga o ia luma amen yo sauma kiu siva io va ai ku la fo yo ngola ko ia o siva mai makiu la walu makiu ai le siva Hello? Io che ia o siva le skangaka che o pati le skangata ya fa mai o te va valo atu au falo atu wanga se wa bingoi le olanga fale nganga o tangata ma valo mana vatu ole pa u mai le nganga pai pa u mai what to resurrection or time what to mai tangata what to mai ivi o ani ivi o pepe solo yo tafa malo wainga e tele olofa ia fa mole share lo olofa lo wainga sai share yo tua oi in your work hallelujah wherever you go hallelujah inside the church share le angala le yo le tua hallelujah mai lo fa upesful fai mena fa upesful uma tato launga tua tangata fai tawia fai upesful Ona overvalo atu lea e pe ona poloa ina o au. Ona ulu ane lea o le maanawa I tatonu ia ti lātou. Ona lātou o la ai lea ma tatua I lunga I o lātou vai. O le tiu tā ue ma tua te le lava. Ua ola mai. Ua tutu mai a saili. Sale fia e pati, sale fia e po. Sale fia simba, sale fia e ata. Sale fia songi se longa e vai ska ka fia songi ai nga le fia songi fa pe mo wai la me mahalo ele ngi fa nga me mama ia nga ole tu nga ke sila fia ele nga yo la nguku ya me nga amen ai au mai atu ua tu la I mai o se au tau e mbatuato se resurrection is in the power of the blood of Jesus Christ. There is resurrection in the power of Jesus Christ. Power of the blood. E ai le faula tanga. Hallelujah. Ile toi tu manu ma Lord tangata. E ala ile toto Yesu geriso lo tato wali ima lo tato faula. Hallelujah. Praise God. To te le mato wainga mai fea sa fata le fanga o fea mai oi. Fale alili. Hallelujah. Mai maunga o fea le menanga I mai isio mato wainga nis fo no fo sala fai mato fatas. No fa ye le upule le tala hallelujah ya Esau ma Yakopo na la tanu le la tama lo wainga ka wa imisa yo ka mai ka fi mal mele ole ka wa imisa yo ya ka mai le te lo te muli sa wa ya Yakopo na ifo ya Yakopo ya Esau alu Esau fa peta tala ngata I aya fo I mai Yakopo mai Jerusalem mai to tonu ai kupito le a fo ile no wala folanga a le lama aku e sa tau lama aya ai fa mai o ila ua sala tanu le lata ma o Isaako ma ya Isamaeli na fe vai ya yo termine le fe vai ka ko ma arapi ese ko inga kapua inga wanglanga ma ya arapi Islam o ngu ese ai sa ke ya Yesu lo wainga fai mai la utus pa ia o Isamaeli ma Isaako na lata nuina
lo lata ma o le ata o lo tato o mai e tanu mia o tato tangata tuai fata itai le maliwo keriso tala na tau pueono le tusia ngalu ngala wa tala Roma no tau pueono lona fai pu tolu ma lona fai pu lima wa papa tiso ina i tato le maliwo so se taimi tato te o mai ai male loto ma walalo haleluya e papa tiso le ata o le papa tisonga o le tanu mia o tato wa tangata fe alo fai tanu mia o tato tangata fa vesi ainga tanu mia o tato tangata le alo lofa tato mia o tato tangata le fe alo fani tanu mia le loto le fa mangalo aya tato la i tato wile mana o le papa tisonga le nganga pa ia hallelujah o te mana batu e tu lai mai o se au tau e batu ato te amen satanu mia ile pala pala ale manama ole upu ole atua ole fola ole upu ole atua lele wa manama ya ile nganga pa ia ai tilo atu o tangata wa toi tutu lai Israel we fai hallelujah mai tono Babilonia ma tono Persia e toi fai tono Jerusalema e fai mea uma ua fina ngalo ia ile atua a olato ia il tafeanga ua tapena o tangata fau tangata to ile manu malo bi ia lo tato watua avele patie bi ia le atua saulu nei taia o tangata falongo le upo le atua tate ilole mana tate ilole malosi tate ilole matautia o le upo le atua i lea taimi ma lea taimi hallelujah a fai o night sa fai na te ta oto ai o seimi mamango o le ase me wa ela ngona ile nei ja o la mango ya o lo wainga lo tu waso le nei ke fa pea ne ya o ele atua wa o tangata fatamala la isa ya awina atua a fai o le aso nei wa fa longo si fonga o le atua sui la fa longo na oti lo usia ma ai lo Isaia le mamalu le atu ta upu ono na oti lo le tupo usia tele mena fai matupu yo taftafa fa la velave ya toe o le mana onga oti le tangata tuai oti le tangata tuai se eva ai le mamalu le atu we need to resurrect to fatu wina o ile mana hallelujah o le toto Yesu ke riso ile nei tayao tato tula mai sautala ina wa falo la sautala e fa la wa feta la ile atua eskielu e toe ola ivia se ta uma mai la utala nei taiao ile tua o tangata ola o ole nganga o toe fatu wina ile nganga pa ile nei taiao e le toto resurrected power resurrected man hallelujah it's all from heaven from Jesus Christ. Talamasani famasuma. Sitia Yesu le areto matofi tofi. Fafta ile la. Taitama ile areto mana. Areto iloto tangata o ma una faftaia fiti ale ipo faftai ilona tama faftai mai
toto. So mai ai ma feinu ai lo ai nga mau sangata. Famanatu ile lalolangi ile maliu toi tu. Ole Berenice ole. Pafta tele ilo toto. Talia il tino mare toto Yesu Kristo. Hallelujah. Mawala wareto mawala waina talia fo ifia ilongo fuanga. Hallelujah. Fata talia itato bibi faisa ufatai. Sauni itato faibi inga ile tua ile taya. Tato talia mare fia ile taya ole tino mare toto Yesu Kristo. Hallelujah. Shumai. Glory, glory, glory. Wa foi na o maua mai leli ile mena utu ina tu ya te auto. Mai le apostol a o ia i coronito. Mai ola ya coronito. Ole apon falata ina ile faola ia tango ai ile areso male wa fafta yatu ilona sama. Hallelujah. Ole areto ole ola tanga ole tino lo tato wali mali wa ilu ole sata ina ya ola o Vaya osele ai le tino le ali ele o yate ia leo aseino ile toto le ali o yate ia leo. Hallelujah lo wainga talia le tino le toto lo tata wali ile le tino. Hallelujah. Now
Famalo, and Alessio. Ile neighbor Yaso Fama, you are Fama, yes, I Manatua, Fama. Il Timo, the Angolo, Alessio. Mato to Inato, Lomato Tama, Wakayato on the Faya Malanga, Yalangi Yamatu. Fana Suamanga Latina Awalona Filemu Mabrona Saulo Toma Toto mato wali mato fana tuina neiba inga ole samlinga Alofa nau mato talo tama papa avelo le anga leifa so la ufio ilunga utangata le ase mana onga fa feilo ia la ufi mato tuina tu e fano noa haleluya ona malanga le mali umale oti ole fa ma fananga male a ola ufio pa yatu e fa mai se ilunga anga taitas Mato te taro le mato mantua fo il maftanga mana yu mato ainga sia i mato ia i lau fa amanu yanga fo i atu le bi inga ona o Yesu mato wala au le taya sauni lau whana ue fatino la fonga la nato taulanga le taya ia Alofa mai lau fio haleluya le astoinga yu inga le kalesia le taya fa amanu ia mo ila tau Hallelujah, yo mato loto taito tasi le oli ma le fia le sao loto ina o mato falongo ilo si ufo ona o Yesu amen.
nei bainga o le chaeao whamanuia la fonga masfurua i taulanga SS ni saunia e lau whanau ai mai se fui taulanga whania le loto fia ma le loto le lofa ma le loto tele whatino ai ngā ruenga SS whamanuia i a te ilato Sili o lato loto na toina mai ai le inati o la ua fio le nei tau whamanuia au na tina Hallelujah, ia fo ile bi inga ia te oe. Hallelujah, la mato sauni atu oa. Angara le mai la ua fio i lunga le ala sau le ala le tau e tali watu o lau e kalesia. Ma le toi fo i atu i lato. Manuia mea uma, ile fatasi mai o le tapa au. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. I am so blessed. My soul is at rest. Oh Lord, we give you thanks. Prophet's high, prophet's high, Yeshua, prophet's high. Below our Lord, God be the glory forever and ever. Amen. God is good. Tato wala me mo sinata